Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran wa tamjidan laka ya Allah. Sholatan wa salaman alaika ya Rasulullah wa ala alika wa ashabika ya Habiballah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjada. Al-ayah, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'da. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para sesepuh masyarakat, tokoh agama, tokoh masyarakat, khususipun Hadratal Muhtaram Rama Kiai Nur Fakih ingkang sanget kula mulyakaken. Bapak-bapak muslimin, ibu-ibu muslimat, kong-langkong sadhâjâ jajaran panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi è malem mangkèn, tentunya yang seiman dan seagama. Warga Tegal Besar RW 4 ngabâdâ'aghi peringatan Maulid Nabi lebbi rajâ, lebbi meriah ètèmbhâng malem mangkèn, kaulâ yakin bisa tor ghâmpang. Sè malarat nèka mon rè'-marè'na amolod, memperingati Maulid Nabi, sè malarat nèka mon nèro lampan Ghustè. Sampèyan amolod nyambelli beddhus pètto', kèng rè'-marè'na amolod ta' abhâjâng. Kanjeng Nabi seddhi. Kanjeng Nabi sossa. "Untuk apa kelahiranku diperingati," kata Kanjeng Nabi, "tapè sementara kelahiran ajaranku ko' inja'-inja'?" Jhâjhâl mompong apolong sampèyan pajhujhur, sè ghi' ta' abhâjâng ngacong. Enten, kaulâ ta' la'-bâlâ, haram ta' la'-bâlâ. Alhamdulillah, tadâ' sè ngacong, berarti ghi' tao todus. Jhârèna wong Jhâwâ, kalembhân-kalembhân rè' roti-roti, cè' nèwè sèng biyèn-biyèn. Sèng penting, sèng penting saiki mandhâr moghâ ngajhi malem mangkèn kènto manfaat barokah. Ghustè Kanjeng Nabi pernah apessen, "È para sahabat, sampèyaghi, padâpa'aghi ka tang ommat sè bâdâ neng è Teggal Besar, tako' ta' ngèdhing kabhâr. Kabâlâ ka rèng Teggal Besar jiyâ, paghi' neng è arè kèyamat, arè bi' cèthak rè okoranna sakèlan. Yang akan diinjak manusia bukan tanah, tapè tema, Pak." Bâdâ sè adhâbu dimbâghâ. Arè sakèlan dâri sèra sè ètèdhâ' tema otabâ dimbâghâ. È bâkto nèka orèng seppo loppa ka ana', ana' ampon loppa ka rèng seppo. È bâkto kantos sobung orèng saktèpon, Mak Lampir bi' Angling Dharma ro padâ lop-tasolop. Ta' mon è dhunnya mattowa bher-ngabbher alat silat. Mon è arè kèyamat makè Angling Dharma jârèya ditunu, diubbar. Ha, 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 dan. Ketika matahari, Bu, coma sakèlan. Enjâ' kakè ma' lèmbek malolo, paghellâ' dâ' emma' bhâi arèya. Mon tao foto model arèya. Ketika matahari coma sakèlan dâri sèra, ghi, Bu, ghi? Sè ètèdhâ' manossa tema. Anèka pakèbu palèng rajâ paghi' neng è arè kèyamat. Kanjeng Nabi enga' ka kaulâ sampèyan. Mon arè neng sakèlan sè ètèdhâ' tema, enga' napa nasibbhâ tang ommat. Mangkana Kanjeng Nabi apessen. Ayo. Arè pessenna Kanjeng Nabi rè penting. Orèng ngajhi nèka kodhu siap buku tulis. Sè maksod buku tulis arè singkatan, buku rè buka kuping, jhâ' tèdung. Buku buka kuping, tulis nèka tutup lèsan, jhâ' aomong dhibi'. Ngèdhing, Ti? Polana kaulâ ngajhi molaè Songennep sampè' Bali. Orèng lakè' bi' rèng binè' jhâu. Orèng lakè' èsep dâ' omong arè. Enga' rèya mon tang kanca. Oh, mon kancana kakè jhâ' nga' Pasar Tanjung. Mon orèng lakè' ngajhi patojun sèpa', mon kakè kan ngonjhur kabbhi, yâ. Sala ngonjhur ghi' cet-pècet, yâ. Dhu matè yâ dâ' è bengkon ghellâ'. Pon. Ghustè Nabbhi dâri nèser ka kaulâ ajunan, Pa'. Karna paghi' mèkkèr kejadian yang paling mengerikan dan kejadian yang paling menakutkan sepanjang sejarah dunia akhirat, Kanjeng Nabbhi enga' ka kaulâ ajunan tako' ta' salamet. Mangkana sahabat kabâlâ ka rèng Teggal Besar, yâ. Pola paghi' è arè kèyamat bâdâ rèng Teggal Besar terro nyarè engko'. Allah, arè Kanjeng Nabbhi. Pola bâdâ orèng Teggal Besar terro katemmowa bi' engko'. Pola bâdâ rèng Teggal Besar terro mènta'a tolong ka engko'. Arè pimpinan yang luar biasa. Pas sampèyan dhâng-kadhâng amolot, ongghâ ka langghâr, pas karo nyambi ancak. Èssèna ghedhâng kècrèkkèr. Sè ètompangngaghi tebbhu jhâmbhu. Kanjeng Nabbhi lè èsoro arojhâ'. Dhu jhârèng amolot nyambelli tellor. Amolot nèka kabbhiyaghi, Pa', ta' kèra kamalaraten. Bu, kennal Syahrini? Syahrini nèka bintang film artis palèng lambâ', Pa'. Ramadan sè tapongkor, Syahrini sempat mengumpulkan na'-kana' yatim sebanyak 7.000 ana'. Èsabâ' neng hotel, ta' èpatoju' bâbâ nga' kakè rèya. Arè Ramadan yang akan datang, Syahrini berjanji akan mengumpulkan anak yatim dan disantuni sebanyak 10.000 anak. Tèngalè, Syahrini ternyata bânnè tamba malarat, tamba soghi, satu-satunya artis di Indonesia yang punya pesawat pribadi. Andi' kapal. Kapal. Mon sampèyan sè èkaandi' kan karo beca', tosa. Orèng amolot kabbhiyâghi. Pon. Terro ta' terro katemmo bi' Kanjeng Nabi? Terro ta' terro mènta tolong ka Ghustè Nabi? È bâkto ka'anto, sobung nabi sè bisa èpènta'è tolong, kecuali Kanjeng Nabi. Nabi Adam èpènta'è tolong ghighir. "Dissa'-dissa', jhâ' mènta tolong ka engko'," dhâbuna Nabi Adam. "Allah satèya duka ka engko', belum pernah Allah duka nga' rèya satèya. Karna engko' lambâ' pernah andi' sala ka Allah, melanggar metthèk buwân kaju khuldi." Mènta tolong ka Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim duka. "Jhâ' mènta tolong ka engko'. Nafsi-nafsi, nyarè odi' bi'-dhibi'. Allah satèya duka. Karna engko' lambâ' pernah carpak ka Ghustè Allah." Nabi-nabi sè laèn èpènta'è tolong adâ' sè sanggup, mangkana è arè kiyamat paghi' neng akhèrat sè aghâdhuwân syafa'atil uzma coma Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi apessen nga' nèka, "Mon ngajhi rè ngabâs ka engko'. Karona bâdâ na'-kana' lèbât atolè, bâdâ na' lèbât atolè. Arè mon bâdâ kapal tarèng lobâr pangajiân. Sambi na'-kana' nè'-kènè' rè malè ta' aghâlâjâr korong, dè. Jhâ' ngaghâbây ana' pas cè' bânnya'an. Jhâ' la tao bherrâs larang." Aku. Kè Alwan, kaulâ ngajhi ka bapa', bâ. Arè adâ' sè ajhelling, bâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, sahabat kabâlâ ka rèng Tegal Besar, mon terro katemmo bi' engko', nyarè engko', mènta tolong ka engko', sarè'èn engko' bâdâ neng sala sèttong tello' kennengngan. Arè, Pa', dâri nèser ka kaulâ sampèyan. Carilah aku di tiga tempat. Sè partama, mon nyarè engko', carilah aku di sebuah telaga. Sarè'èn engko' bâdâ è talaga. Anapa ma' soro sarè'èn è talaga? Adhânte' ommatta tako' bâdâ sè pelka'. Mon la arè sakèlan, Pa', adâ' sè ta' pelka', adâ' sè ta' panas. Ghustè Nabi siap sè aberri'â ngènom sampèyan è talaga nèka. Mon sampè' ngènom sakalèyan, ta' bhâkal pelka' salanjhângnga, karna aèng nèka bâdâ hubunganna bi' sowarghâ. Lah, talaga nèka koncèna bi' Allah èpassra'aghi ka Ghustè Kanjeng. Mèlan sampèyan mon maos Asrokol, Ad-Dibai, mon teppa' ka kalimat sèttong nè pahoso'. Makè è adâ' bâdâ samangka jhâ' ngar-bâlângaran ghâllu. Mon teppa' ka kalimat sèttong nè. Haudukas safil mubarrad wirduna yauman nusyur. Hauduka, talaghân ajunan Ghustè. As-Safi, sè aèngnga bennèng bersè. Al-Mubarrad, sè cellep seggher. Wirduna, mandhâr dhâddhiyâ jujughân kaulâ, Ghustè, yauman nusyur, paghi' è arè kèya. Anapa ma' adu'a nganèka? Karna neng akhèrat tadâ' aèng, sè bâdâ aèng coma sèttong aèng talaga, pas talaga nèka koncèna bi' Allah èpassra'aghi ka Ghustè Kanjeng. Sènga', mon nyarè Kanjeng Nabi sarè'èn è talaga. Jhâ' sarè'èn neng è Papuma. Mon nyarè Kanjeng Nabi, jhâ' sarè'èn neng è mall, yâ. Sarè'èn Kanjeng Nabi bâdâ è talaga. Terro ta' terro ngènom aèng talaga? Terro ta' terro? Napa sakabbhina orèng Tegal Besar bisa ngènom aèng talaga? Jawabnya no way. Bhunten. Bhunten. Sè bisa ngènom aèng talaga nèka khusus orèng Tegal Besar sè ngennèng potongan. Mon potongan ta' ngennèng, èncan rèng Inggris, ta' kèra dirikan-rikan. Tèken-tèken, Bu. Dâ' remma sè èmaksod ngennèng potongan? Sè èmaksod ngennèng potongan bânnè kodhu ghântheng enga' Angling Dharma, kodhu raddhin enga' Nyai Blorong. Sè èmaksod ngennèng potongan, tang ommat can Kanjeng Nabi kodhu andi' potongan rukka'an sujjada. Tang ommat kodhu andi' potongan aroko' asujud, artèna kesehariannya ndak pernah lepas asolat menghadap Allah Subhanahu. Arè la dâmma kèya rèya. Dhu jhâ' rèng la rajâ ghi' mèlè palembungan arèya. Maaf, ada iklan lewat. Allahumma sholli ala Muhammad. Arèya dâteng polè. Tèrèt, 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 lè ta' toman. Tèrèt. Ella dhuli lètè. Ngajhi ghi' arembhâk apa rèya? Mon terro ngènoma aèng talaga, sè partama orèng Tegal Besar kodhu andi' potongan aroko' asujud, artèna kodhu asolat lèma bâkto. Pa', nèka talaga. Ompama nèka talaga. Pas panjhennengngan bâdâ è lon-alon, ghuru. Paghi' è akhèrat. Panjhennengngan bâdâ è lon-alon. Èpangghi bi' Kanjeng Nabi kor asolat. Anapa mè' èpangghi? Orèng sè asolat nèka mowan paghi' neng è arè kiyamat nyènar, makalowar sinar. Simahum fi wujuhihim min asari sujud. Orèng sè asolat paghi' neng è arè kiyamat, mowana nèka tèra', makalowar sinar bekkas roko' dan sujud. Dhâddhi makè bâdâ jhâuna ètemmo bi' Kanjeng Nabi. Malaèkat, wa' konè'èn, aro tang ommat posang, ro. Aro tang ommat mowana tèra' ahli solat, ro. Kèbâdâna aro nyarè engko' rowa. Aro mon nyongngo' potonganna rèng Tegal Besar, ro. Aro ledheng-jhelidhengan, ro. Makè bâdâ è jhâuna bi' Kanjeng Nabi èpangghi. Anapa? Mowan tèra'. Makè lèbât è adâ'na talaga, mon mowana bureng bi' Kanjeng Nabi ta' èsapa tangghu orèng Papua. Sesibuk apapun sampèyan odi' alako, jhâ' ngal-bângal adhingghâl solat. Pa', calaka' è Tegal Besar, sajhâm, 2 jhâm bânnya', sajhâm adâ' rèng nolong, 2 jhâm bânnya' rèng nolong. 2 jhâm tadâ' rèng nolong, 3 jhâm ghâlghâl orèng nolong. Tapè calaka' neng è arè kiyamat, mon ta' ètolong Kanjeng Nabi, ghârâ-ghârâ ta' solat, sèrè sè nolong? Ghi napa ènggi? Asolat. Sènga', mangkèn bânnya' rèng matè mendadak. Sala mangkèn nèka bânnya' rèng matè mendadak, sè bânnya' èara bi' malaèkat maot bâgiyân sè po-lempo. Ah, bengko bân arè apasa engko' adièt, malè ta' ètemmo bi' malaèkat. Bâ sampèyan ta' mèreng kabhâr. Ustadz Jeffrey rè ghi' ngodâ omorra neng 40 taon, matè hat-sehat po-lempo. Nyabân èrampok tengnga jhâlân malaèkat ta' tako'. Apolè karo tokang syuting rè. Mon ta' pes-kepessaghi kakè. Lah, ya napa matè ndadak kok dhereng solat, kok dhereng saged nyampornaaken ibadah? Napa sè èghâbây tor-ator ka Ghustè? Napa sè èghâbây tor-ator ka Ghustè Allah? Dhigghâl pon, bâri'-bâri' sè penting marèna pangajiân. Sesibuk apapun hidup, jhâ' sampè' ngal-bângal adhigghâl solat, karna nèka modal untuk meraih syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi paghi' è arè kiamat, insya. Mon nè'-kènè' arèya ta' osa abhâjâng, arèya ta' andi' dhusa rèya. Mangkana makè la ca'-kenca' è adiyan kèyaè lebur. Jhâ' ta' andi' dhusa. Kèng mon embun jhâ' ca'-kenca' ngajhi, mon ta' èantem bi' akowa rè engko'. Na'-kana' rè mon ta' andi' dhusa makè aca'-kenca' è adiyan kèyaè lebur, ta' andi' dhusa rèya. Mangkana na'-kana' ngarèya karna ta' andi' dhusa, arè mon jâgâ tèdung èsèyom nyaman lo'-cèlo' manis. Kèng mon pa'-bapa' èjhângka' rè mon jâgâ tèdung jhâ' sèyom. Sè nyèyom pampo semaput. Karna mon sè seppo lebbi ghât bi' dhusa. Arè na'-kana' rèya mon yang-sèyang katemmo bi' ojhân ta' osa soro, kalowar mandiya bângkang. Na'-kana' mon ta' andi' dhusa mandiya bângkang, foto lebur. Kèng mon embun jhâ' foto abângkang. Mènta kiamat, jembhâr kiamat. Haram makè engko' alonca' ka budi. Bahkan ta' cokop asolat bi'-dhibi'ân, malè bâdâ ollèna molod, tingkattaghi solat berjamaah, bâdâ è masjid, bâdâ è musol. Sampèyan mèreng kabhâr. Mangkèn di wilayah Indonesia nèka èomek. Di mana-mana terjadi bencana dan musibah, arè antara laèn gara-gara bânnya' masjid seppè. Allah mon nèngalè masjid seppè, Allah duka. Ghâbây apa can Allah tang roma èbângon? Ghâbây apa tang masjid èbângon mon marè bângon sè ongghâ tadâ'? Mon Allah sampè' duka, Allah ghâmpang matoron bencana bân musibah. Alhamdulillah, kaulâ bu-dhâbuwân, Ghuru, è Tegal Besar èncan ta' rang-korang, sè anyama masjid bi' mosolla setiap bâkto sè ajamaah eppol dâla-ghili kalowar. Alhamdulillah, dâri bânnya'na è lowar, è dâlem adâ' sakalè. Pa', kaulâ serrèng mator. Anapa tsunami èantemmaghi ka Aceh begitu dahsyat? Tsunami èantemmaghi ka Aceh cuma menelan waktu 17 detik. Bânnè mennit. 17 detik air laut tumpah ke darat. Bârâmpa manossa sè matè neng è Aceh? 175.000. 3 bulân adâ' rèng ngakan ko' tasè', karna jhuko'en ngakan oyèng, ngakan oyèng. Padahal kita tahu, Aceh nèka punya julukan Serambi Mekkah. Aceh nèka èjuluki Serambi Mekkah karna Aceh nèka mon èokor dâ' bârâ' loros ka pintu Ka'bah. Naghârâ sè palèng loros ka labângnga Ka'bah Indonesia melalui Aceh. Sè nomer dua, Aceh nèka andi' julukan Bumi Darussalam, Bumi Selamat. Tapè èantem tsunami 17 detik, manusia yang mati 175.000, sampè' mangkèn derita orèng Aceh belum pulih kembali. Karena neng è Aceh telah dibangun Masjid Agung, masjid besar, megah dan mewah. Èberri' nyama Masjid Baiturrahman, tapè sayang masjid nèka seppè. Tidak imbang dengan padatnya penduduk Aceh. Allah duka, èantem bi' tsunami, ancor sampè' mangkèn ta' bârâs. Anapa Gunong Merapi Jogja maladdu kaadâ'? Karna è bâbâna Gunong Merapi bâdâ masjid nè'-kènè' tapè mapan bersè. Tapè sayang, masjid nè kosong, melompong, adâ' rèng ongghâ sakalè. Allah duka, Gunong Merapi paladdu mendadak. Ratusan manusia matè ghâreng. Kulâ sè nèser Pa' Marijan pas noro' tompes. Padahal Pa' Marijan nèka andi' semboyan, "Roso, tompes bi' soroson." Arè pidato ta' omes. NTB, 2 bulân sè tapongkor, ègoncang dengan gempa bumi dengan kekuatan 7 skala Richter. Manusia yang mati mendadak lebih 500, ribuan bangunan ancor. Karena NTB nèka andi' julukan Pulau Seribu Masjid. Mon atanya masjid car-kacèr, Pa', neng NTB. Tapè ollè bânnya'an, èssèna kosong. Allah duka, èantem bi' gempa bumi, ancor. Ghi' ta' marè ngallè ka Palu, Sigi, Donggala. Ghi' ta' marè ngallè ka Sumenep bi' Situbondo. Ghi' ta' marè pesawat ghâggâr. Bi' malaèkat maot èseltè', dhu ma' gangguwân malaèkat, yâ, jân. Sè matè 189, matè rombongan, yâ, ti. Arèya engko' ngèdhing kabhâr dâ' budi karè giliranna Jember, è. Tapè kaulâ ketika lèbât Jember, kaulâ bangga. Ini lho, bâdâ masjid anyar, Raudhatul Mukhlisin. Anèka setiap waktu, lho, non, makmur bi' orèng asolat berjamaah. Masjid ghânèka bhâkal dhâddhi penangkal, Pak. Ompama Allah matorona bencana è Jember, burung, arapa? Masjid Raudhatul Mukhlisin karo polana ghi' makmur kalabân orèng asolat berjamaah. Allah lagghu' matorona bencana kol 8 è Jember. Tapè sobbhu bânnya' orèng asolat berjamaah, burung ta' matoron. Dhâri sennengnga Allah ka orèng sè asolat berjamaah bâdâ è. Ngèrèng-ngèrèng, malè bâdâ ollèna molod. Sè ghi' ta' asolat, èngghâl-èngghâl asolat. Sè pon asolat, tingkattaghi asolat berjamaah è masjid ataupun è musolla. Kaulâ nèngalè pa'-bapa' rè la bânnya' sè po-seppo, seppo. Bu-ibu rèya kèya, sampèyan mon ta' parcajâ jhâ' sampèyan seppo, marèn molaè pangajiân jhâ' èndher tèdung, langsung akaca. Akaca. Bâjâ enjâ' tako' pancet aromasa ngodâ. Ta' rèng dhingèn mon ghi' ngodâ, entara ka pangajiân adhândhân satengnga jhâm. Abâ' èsemprotè mènnya' ro'om. Adhu, mola po-seppo ka pangajiân, sala ta' adhândhân, bâu rèmason. Dhingèn mon ghi' ngodâ entara jhâlânan tako' ghângghu nyango permèn. Mola po-seppo entara jhâlânan nyango bodrek bi' 38. Artèna napa? Tiyang orèp nèko lè' seppo kalè kobhurân sènè semakin tebbhi, bi' kobhurân tamba ceddhâ', sajân semma' bi'. La orèng odi' rè mola po-seppo semma' bi' kobhurân adhântè' apa? Adhântè' apa? Adhântè' apa? Palèng rèpot orèng odi' mola po-seppo. Nyalonna DPR, sapa sè mèlèya? Orèng ngabâssaghi ghâmbhârrâ la ontep. Ano ghâmbhârrâ ghellâ' bi' orèng tangghu nangès. Noro'a bal-balan mola towa panèmpaka mengngè. Abinèya polè ya karo tong-potongè tengnga. Ghi' ta' ongghâ la ngangsor. Dâ' emma'a. Sè palèng teppa', "Fafirru ilallah," ta' santa'an buru masemma' abâ' ka ajunan Allah, antara laèn urusan alako-alako, jhâ' ngal-bângal adhighâl solat, kong-langkong solat berjamaah bâdâ è masjid otabâ è musolla. Iyâ saporana, Bu', kaulâ dhung-kadhung èonjhâng, kan kodhu madhâpa' dhâbu. Iyâ urusan marè pangajiân sampèyan ta' ngalakonè, iyâ engko' ta' ngoros jhâreng kakè bânnè tang ponakan. Abâ' engko' marè pangajiânè molè, tao haram molè. Kèng mandhâr manfaata, mandhâr barokaa. Mon sampèyan ahli sholat berjamaah è masjid, è lem compo' dina'è sholat, è lem compo' jhâ' sampè' kosong ta' èssè sholat. Karna è lem compo' nèka mon bâdâ rèng asholat, berarti è lem compo' nèka bâdâ erroh ongghâ entar ngadhep ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Karna orèng asholat nèka coma jasad di bawah, tapè errohna rèng asholat nèka ongghâ ngadhep ka Allah. As-sholatu mi'rajul mu'minin. Sholat nèka mi'rajja orèng mukmin. Roma bâ' jhubâ' tabing, è bâbâ ta' èsemmèn. Kèng mon bâdâ rèng asholat, roma rè pastè tèra'. Ada sinar sholat. Roma nèka pastè cellep. Arapa? Kaojhânan rahmat dâri Allah. Mangkèn bânnya' orèng soghi romana tingkat duwâ', mobil andi' tello'. Dâri soghina mon mandi ngangghuy aèng Aqua. Roma tingkat duwâ', mobil tello'. Tapè romana petteng. Jhârè wong Jhâwâ singup. Arapa? Tidak ada sinar sholat. Berarti dâlem dâ' rèng abhâjâng, mon. Ndak bisa ditutupi. Sè nomer duwâ', roma jâ panas. Lakè' binè' atokar malolo. Arapa? Makè romana mapan kerrèng, tidak ada rahmat di sana. Makè sè andi' compo' nyaman pan rahmat, sè binè' ècellok bun rahmat. Mala andi' ana' lakè' nyaman rahmat, ta' la rombongan rahmat. Kèng mon adâ' sè asholat, ta' kèra katoronan rahmat. Bâjâ mon nyaman ta' kennèng dâl-andâllaghi, mangkènè bânnya' nyaman orèng ta' cocok. Jhâ' bâdâ orèng nyaman musolli, ta' abhâjâng sakalè. Bâdâ sè anyama alim. Kaulâ sè ontep sè anyama Salim. Salim rè kan artèna salamet. Pangècona ajâm nga' wet-suwet. Bânnè Salim dinna'. Salim Indonesia rèya. Bâdâ sè anyama sehat, orèngnga mengngè. Kaulâ sè nèser sè anyama subur, bân arè aparèksa ka puskesmas. Bâdâ kaulâ sè nèser sè anyama ontong, ètembak polisi. Mala bâdâ orèng è majâng nyaman salamet, bân arè tapok orèng. Pas èpakala sè anyama ribut, jâ' ta' totokaran. Sampèyan mon asholat, Pak, setiap waktu ndak bisa ditutupi. Acerrèng ka Allah nga' nèka rekkès. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Orèng asholat mon du'a nèka èbâca, sampèyan bhâkal èberri' bonus bi' Allah, delapan bonus dhunnya akhèrat. Sè partama, panjhennengngan dhunnya akhèrat bhâkal ngaollè pangaporan Allah. Karena setiap asholat sampèyan menjerit dengan kalimat, "Rabbighfirli," sapora'aghi kaulâ, ya Allah. Sè nomer dua, sampèyan tidak henti-hentinya bhâkal katoronan rahmat, karena setiap asholat sampèyan acerrèng dengan kalimat, "Warhamni," rahmatè kaulâ, ya Allah, kanèserrè kaulâ, ya Allah. Sè nomer tello', sampèyan bhâkal èangka' dârâjhâddhâ. "Rabbighfirli warhamni." Sè nomer tello', sampèyan bhâkal ècokobhân kakoranganna. Karena sampèyan setiap asholat nyo'on ka Allah kalabân dhâbu, "Wajburni," cokobhân kakorangan kaulâ, ya Allah. "Warfa'ni," sampèyan bhâkal èangka' dârâjhâddhâ dhunnya akhèrat. Warzuqni, sampèyan bhâkal ta' bu-ambu ollè tambahan rejhekkè dhâri Allah. Sè nomer saterrossa sampèyan bhâkal salalu ngaollè hidayat dhâri Allah, karna sampèyan satèyap asholat, sampèyan ngemmès ka Allah kalabân dhâbuwâ dini, "Parèngè pètodhu kaulâ, ya Allah." Saterrossèpon sampèyan bhâkal èpasalamet è dhunnya neng alam kobhur sampè' neng alam akhèrat, karna sampèyan salalu nyo'on kalabân dhâbu, "Wa afini." Sè terakhir, sampèyan bhâkal ollè ma'ap dhâri Allah, karna sampèyan salalu nyo'on kalabân sebbhudhân, "Wa'fu anni." Bâca, Bu, ghi? Mon asholat, sampèyan insyaallah ollè bâgiyân ngènom aèng talaga langsung dhâri astan Ghustè Kanjeng Nabi, wis. Sè nomer duwâ', mon terro ngènoma aèng talaga, mon terro ngènoma aèng talaga, tang ommat kodhu andi' potongan bânnya' maca sholawat. Karna Kanjeng Nabi ampon ikrar, orèng teggal besar è arè kiyamat sè palèng semma' ka engko', iyâ jârèya orèng teggal besar sè palèng bânnya' maca sholawat, dan sholat ta' kennèng pèsa bi' sholawat. Lafadhâ sèttong. Sholatun. Sod, lam alif, ta' marbutoh, sholatun. Sholatun nèka bisa èartè'è sholat, bisa èartè'è sholawat. As-sholatu khairum minan naum. Sholat berarti yang dimaksud. Tapè, wa sholatullahi taghsya, artèna sholawat nè. Sholawatun bisa èartè'è pan-bârâmpan sholat, bisa èartè'è pan-bârâmpan sholawat. Sholat ta' kennèng pèsa bi' sholawat, amèt, sampèyan khusyuk asholat ngadhep ka Allah. Kèng ta' maca shalawat ka Kanjeng Nabi, ta' kèra ètarèma bi' Ghustè Allah. Ghi napa ghi? Sampèyan cakang maca sholawat, kèng ta' sholat, ta' kèra ètarèma sholawatta sampèyan. Sholat bi' sholawat ta' kennèng pèsa. Maca shalawat jhâ' dântè' bulân Molod nga' ghellâ' rowa. Rè-saarè palèng sakonè' maca shalawat 100 kalè. Ghi, Bu, ghi? Sholawat nèka ca'-bâcaan sè palèng ghâmpang ètarèma bi' Allah. Sampèyan khusyuk maca shalawat ètarèma, ta' khusyuk ètarèma. Èngana parèng maca shalawat ta' khusyuk, kan bâdâ ghellâ' karo. Teppan maca shalawat manjheng, "Ya Nabi, salam alaika." Aro manjheng ka ommat Kanjeng Nabi. Kan bâdâ dinna' rè kaulâ ngabâsaghi. Maca shalawat, sala dâ' iyâ sambi nyandher-nyandher. "Ya Nabi, salam mon tao ngambâ' Satpol PP. È dinna' bâdâ ghellâ' sabbhâr, yâ. Aro nyaman maca shalawat ta' khusyuk. Tapè karna shalawat sè èbâca pancet ètarèma bi' Ghustè. Nèka hebatnya shalawat. Onèng artèna maca shalawat jelas ètarèma, ta' onèng artèna kor shalawat sè èbâca ètarèma. Ikhlas. Ikhlas maca shalawat, jelas ètarèma, jhâ' ikhlas. Ta' ikhlas, adâ'. Ta' ikhlas kor shalawat sè èbâca pancet ètarèma. Mon ibadah sè laèn, pa' ikhlas kodhu neng adâ', ta' ikhlas ta' ètarèma bi' Allah. Tapè mon shalawat, makè ta' ikhlas èbâca pancet ètarèma bi' Ghustè. Sampèyan onèng, orèng maca shalawat ta' ikhlas. Bâdâ na'-kana' lancèng maca shalawat, sowarana èpanyaman, laguna èpamellas. Ya Nabi, salam alaika. Lagu ibu tiri. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika, ya Nabi, Salam alaika ya Rasul, ya Habib, salam alaika. Shalawatullah alaika. Na'-kana' lancèng nè maca shalawat, sowarana èpanyaman, laguna èpamellas. Padahal niyatta jhubâ', terro èkamantowa Pa' Salamet. Tapè karna shalawat sè èbâca, pancet ètarèma bi' Ghustè. Pancet ètarèma bi' Ghustè Allah. Ayo, Bu, Bu. Shalawat bâca ghi. Roma rè mon èbâca shalawat, orèng sè andi' roma rè odi'na bhâkal tennang, tentrem. Rahmat Allah toron polè. Mangkèn bânnya' orèng ta' pernah è romana, Pak. Marè magrib mangkèn orèng bânnya' sè nyarè kafe. Toju' neng HP, cè'-pècè'an HP sampè' kol 2 malem. Arapa romana, nennengngè roma ma' ta' tennang? Karna sala ta' èbâca shalawat, pas karo èserrèng nyanyi. Nyanyina nyanyian posang. Kan bâdâ rèng nyanyi posang nganèka, "Di mana, di mana, di mana, ke mana, ke mana, ke mana." Arè kan nyanyina rèng bingong, rè. Lah ngoca' "di mana, di mana" sè sarè kakè rè sapa? Selamat tinggal nyanyi, selamat datang. Yang penting shalawat matoro', jhâ' bâca neng duwâ' kennengngan. Hukum haram. Sala ta' ollè ghânjhârân, ollè dhusa. Sè partama, hindari jhâ' sampè' shalawat dibaca di tempat yang najis. Sampèyan makè terro sapara Ghustè Nabbhi, mon tar ka WC, jhâ' wat-shalawatan. Karna mon bâdâ orèng tar ka WC maca shalawat, aro hakikatta nembhâlèn Kanjeng Nabbhi soro rabu abhârengngè sampèyan. Padahal sampèyan teppa' ngalèncèr ka Thailand. Sampèyan teppa' ngalèncèr ka Muang Thai. Sala ta' ollè syafaat, ollè laknat. Ngènyè' ka Kanjeng Nabbhi, pelecehan. Sè nomer duwâ', haram maca shalawat di tempat-tempat maksiat. Mangkèn nèka bânnya' ommat korang ajhâr, amè, è karaokean maca shalawat. È lodrokan maca shalawat. Sampè' neng karnaval ghulâ ètabbui sambi ajogèt sè èbâca shalawat. Nèka hakikatta nyellok Kanjeng Nabbhi, soro rabu ka tempat maksiat. Pelecehan, sala ta' ollè syafaat, ollè laknat. Selain dua tempat baca shalawat, pastè ètarèma bi' Ghustè Allah. Amin ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Sènga'-sènga' mon bâdâ pangajiân polè, wi. Pangajiân nèka mon terro sukses, yang pertama kodhu pènter tata ruang. Arè tata ruangnga mapan, coma na'-kana' alèmbek kabbhi. Dhâddhi mon bâdâ pangajiân polè, korong. Sè nomer duwâ', pangajiânna mon terro sukses, kodhu pènter tata suara. Arèya essona nyaman, pon. Coma è kassa' mungkin korang sound control. Dhâddhi essona pateppa'. Nyabâ' diesel jhâ' ma'-semma' rèya. Arè sampèyan ngèdingngaghi pangajiân, pendengaran sampèyan netral antara ngèdingngaghi pangajiân dhi ghulâ bi' ngèdingngaghi monyèn diesel. Lè san-mèsan semma' sabâ' bâbân pentas, ya. Nèka sangat mengganggu, nèka. Yang ketiga, harus pènter tata warna. Kodhu pènter tata warna. Pangajiân nèka mon memperingati Maulid Nabi sangat sakral. Dhâddhi, hindari warna merah. Jhâ' bâri' warna merah. Ontong èghâbây tang nyama jiyâ, engko' ètolèsè mèra jiyâ. Ya, apa laman mèra? Kanjeng Nabi palèng ta' kasokan ka warna mèra nè. Mangkana orèng asolat mon ngangghuy kalambhi bârna-bârna, hokomma makruh. Arapa? Kancana sè ngabâssaghi matana èpapanas kabbhi. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jârèya sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', mon terro ngaollèya partolongan dâri Ghustè Kanjeng Nabi, mon terro ngènoma aèng talaga, sampèyan alako, ollèna alako rè, Bu, sambi sadheka'aghi, artèna jhâ' yè'-cèyè', jhâ' yè'-cèyè'. Amit, bâgiyân sè cerrè' ta' ollè aghellâ', akèkep, akèkep, akèkep. Iyâ, mon sè cerrè' noro' aghellâ', tarèng pas samar. Padahal sè aghellâ' jâ palèng cerrè'. Amit. Paghi' neng è pintu gerbang sowarghâ. È pintu gerbang sowarghâ rè bâdâ tolèsan, Pak. Tolèsanna bânnè "Selamat datang". È sowarghâ adâ' tolèsan "Welcome". Sè bâdâ nèka kaligrafi Arab monyèna nganèka, "Anti muharramatun ala kulli bakhilin wa aqin wa nammamin." Artèna cèpon Allah, sowarghâ kakè rè haram èmaso'è orèng cerrè'. Ngèdhing, rè'? Apa jhâ' dhung-matèdhung arè pangomoman penting, rèya? Orèng cerrè' nèka bânnè karo tè'-tangghâ' maso' sowarghâ. Haram. Mon la haram maso' sowarghâ, wajib maso' naraka gara-gara, amit, engko' apidato nganèka jhâ' la-bâlâ ka sè cerrè', san-mèsan la. Ètadâ'i sè cerrè' noro' aghellâ'. Bu, ghâbây apa odi', Bu? Abâli ka akhèrat tè'-tangghâ' maso' sowarghâ gara-gara cerrè'. Ghâbây apa? È dinna' bâdâ rèng cerrè'? Aku. Sampè'-sampè' Allah adhâddhiyâghi naraka. Dinna naraka èdhâddhiyâghi samporna, naraka nèka mator ka Allah. Dhu ma' cot-nyocot can ko'. Naraka nèka aomong, "Ya Rabb, lima khalaqtani?" Cèpon naraka, "Ya Allah, ghâbây napa ajunan menciptakan kaulâ?" Èjâwâb bi' Allah, "Likulli bakhilin wa mutakabbirin." Naraka kakè bi' engko' èkaghâbây, ghâbây kennengnganna rèng teggal besar sè cerrè', sè nomer duwâ' sè sombong. Orèng cerrè' bân sombong kennengnganna bâdâ è naraka. Mala Kanjeng Nabi acerrèng nganèka, Bu. Mara kana' jhâ' dhung-matèdhung kana'. Kanjeng Nabi acerrèng nganèka, "Al-bakhil ba'idun minallah." Orèng cerrè' nèka jhâu bi' Allah. Orèng cerrè' nèka jhâu bi' rahmatta Allah. Orèng cerrè' nèka ta' èkalèburi bi' Ghustè. Ghâbây napa odi' ta' èkalèburi Allah gara-gara cerrè'? Bahkan sè nomer duwâ', ba'idun minan nas. Orèng cerrè' rè jhâu bi' manossa. Parajâ compon, pamapan compon, pasoghi orèngnga. Mon cerrè', ta' kèra bâdâ orèng entar manamoy. Ma' dhâddhi sampèyan sè manamoy ka orèng cerrè', jhâ' rèng kocèng tako'. Kocèng rè mon èobu rèng cerrè' koros, karna mon ngakan jhuko'en èpeddhâk sampè' dâpa' ka ajung. Lebur sè cerrè' noro' aghellâ'. Sè lebbi calaka' rèng cerrè' nèka ba'idun minal jannah, qaribun minan nar. Orèng cerrè' nèka jhâu bi' sowarghâ, mala semma' bi' naraka. Na'udzu. Ghulâ andi' conto. Sampèyan mon ècontoè kètab ta' kèra paham. Mon ècontoè rè paham. Amin. Arè mon can rèng Inggris nyamana pèccè. Pèccè. Tapè saporana arè tang pèssè dhibi' ngèbâ dhi bengko rèng ko'. Haram ngèbâ dhi bengko rèng. Lu mon boleh aghellâ' rè. Bân kaulâ, alhamdulillah, kaulâ makè cellok kèyaè, Bu, ka pèssè rèng ko' ghi' ghenna, Bu. Haram ghenna, arè. Mon biyu 50, la mon mèya 100. Karna engko' ka pèssè ghi' ghenna, jhâ' co-koco ko'. Arè obâng rè bânnya'. Pas bi' kaulâ kala' 100, karo conto. Èkala' 100 ghâbây sodako. Obâng ghulâ sè èghâbây sodako 100, anèka secara misteri, rahasia Allah, arè langsung ngabbher, Pak. Ngabbher santa' dâpa' ka Allah. Èperghem bi' Allah, èdhântè'aghi ka ghulâ paghi' neng alam kobhur. Kèng ghulâ ghi' ta' kobhuru. Yâ enjâ', pola sè ajâgâ sono bârâng kadhâ-kadhâ, lân-jhâlân, Cong. Kor jhâ' lok-calokan engko'. Bâ yâ enjâ', engko' urusan ghi' bânnya', Bu. Artèna apa? Mon ghulâ matè, pas bâdâ malaèkat dâteng ka kobhurân nyèksa ghulâ, ètangkès bi' sodako. Malaikat tidak akan pernah mampu menembus sodako. Dhâddhi sampèyan alako mon asadaka, dhunnyana sampèyan bisa abhilâ sampèyan paghi' neng alam kobhur. Alhamdulillah. Sè nomer duwâ', obâng 100 nèka èdhântè'aghi ka ghulâ paghi' è arè kiamat. È arè kiamat can ghulâ ghellâ' arè bi' cèthak sakèlan sè èyèddhâ' tema. Tapè orèng sè lebur asodako paghi' neng è arè kiamat, fi dhilli sodaqotihi, bhâkal apajungan sodakona. Tidak akan pernah panas, karena sodako bhâkal dhâddhi ong-naong. Alhamdulillah. Obâng rè bânnya'. Coma sè dâpa' ka Allah neng 100, arè to. Arè karèn bânnya' rè. Arè belum tentu andi' ghulâ rè, Pak. Arè dhâng-kadhâng ta' èsarasaghi pas ghâgghâr ka bengkel. Arapa? Montor rosak. Èbeccè' dhibi' jân rosak. Adâ' pèssè sè tompo' è kelmot bengkel. Dhâng-kadhâng karèn pèssè rè ghâgghâr ka dokter. Arapa? Keluarga bâdâ sè asuntik. Keluarga bâdâ sè aparèksa, check up, èkabelli obât. Adâ' pèssè sè tompo' è kaot dokter. Dhâng-kadhâng pèssè sè tompo' èkabâ rèng binè' ka pasar èkabâlânjhâ. Pèssè rè molaè èkabâlânjhâ calaka' la, Pak. Kalagghu'na èbuwâng polè ka budiyân dhâddhi Thailand. Sè lebbi calaka', karèn pèssè rè èman-oman tatangghâ, èenjhâm, èpacelleng ta' èserraè. Rogi ta' rogi mon ta' sadaka? Ayo, molaè lagghu' latèyan sodako. Mon anyama latèyan jhâ' nya'-bânnya' ghâllu, Pak. 2.000, 3.000, 5.000, dâ' iyâ. Karna orèng mon biyasa cerrè', pas asadaka ra-mèra, aro biyasana sè kèr-pèkkèran dâlâ kalènger. Arè pidato ta' omes lagi. Duma' rè'-cerrè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr sakalèyan aghi' kalabân barokana molod. Sadhâjâ sè rabu èparèngana kakowadhân iman lahir batin. Dengan kekuatan iman, sampèyan bi' ghulâ akan mampu melaksanakan semua perintah Allah dan akan mampu menjauhi larangan Allah. Sèngghâ sadhâjâ sè rabu padâ andi' bâgiyân ngènom aèng talaga langsung dâri astan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Coma Kanjeng Nabi nerrossaghi dhâbu, "Para sahabat, kabâlâ rèng Tegal Besar. Mon orèng Tegal Besar nyarè engko' è talaga ta' katemmo, yang kedua, carilah aku di sebuah mizan. Carilah aku di timbangan amal." Anapa Kanjeng Nabi ma' soro sarè'na è tèmbhângan amal? Ajâgâ ommatta tako' è bâkto ètèmbhâng amalla calaka'. Karna bâdâ katerrangan è kètab, bâdâ orèng Tegal Besar ètèmbhâng amalla bi' malaèkat, ternyata dhing la ètèmbhâng, alhamdulillah, amal bhâghus ètemmo saghинtal, amal jhubâ'na ètemmo 10 ton. Dâ' remma, Bu, mon bâdâ tèmbhângan saghинtal moso 10 ton, jumplang apa nongngep? Yâ, jumplang bi' nongngep yâ sè tarètan, yâ. Akhirnya orèng nèka secara syariat, secara hukum, kodhu èyèrèt ka naraka. Karena lebih banyak dusana. Ghi' ta' èyèrèt ka naraka, Kanjeng Nabi rabu ru-kaburu. Sè tèdung jâgâ bâdâ Kanjeng Nabi rabu. Kanjeng Nabi rabu pas entar ka orèng sè ètèmbhâng amalan. Dhing la Kanjeng Nabi dâpa', Kanjeng Nabi ngala' kertas. ngala' kertas dâri sajubân. Arè, engko' pajhât la siap. Kanjeng Nabi ngala' kertas dâri sajubân, pas èsabâ' neng-kennengngan tèmbhângan amal sè bhâghus. Èsabâ' neng sè saghинtal, Pak. Èsabâ' neng-kennengngan tèmbhângan amal sè bhâghus. Dhing la kertas nèka èsabâ', patabâlik jumplang. Sè mennang amal bhâghus. Bayangkan. Akhèrra orèng nèka sabâ'ân ghetton. Napa kertas sè èsabâ' ajunan ghuru Ghustè? Dâ'remma can Kanjeng Nabi. Arèya sholawat sè èbâca kakè lambâ' è Tegal Besar. Bi' engko' sengaja èsempen. Karna engko' tao jhâ' kakè satèya bhâkal calaka. Sè nomer duwâ' bi' engko' èsempen ghâbây buktè ka malaèkat. Jhâ' kakè makè meller, kakè makè calemmer, kakè ghi' cakang asolat, kakè ghi' cakang maca shalawat ka engko', bân kakè ghi' lambâ'. Gagal maso' naraka, èyèrèt ka sowarghâ, la nèka sè èkoca' ollè syafaat. Abâ' mon ngandellaghi amal ghulâ sampèyan jhâu, Pak. Sè kodhu èandellaghi sèttong rahmat Allah, sè nomer duwâ' yang harus kita andalkan besok di hari kiamat adalah syafaat dâri Ghustè Kanjeng. La syafaat akan turun manakala ghulâ sampèyan ghellem asolat, ghellem maca shalawat, bân ghellem makalowar sodaqoh. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, mon nyarè engko' can Kanjeng Nabi è tèmbhângan amal ta' katemmo, yang terakhir, carilah aku di sebuah sirat, carilah aku di jembatan. Jembatan kecil yang melintas di atas neraka jahanam, yang ujung-ujungnya sampai ke pintu gerbang swarga. Sarè'en engko' bâdâ è Siratal Mustaqim. Jembatan yang paling rawan besok di akhirat, lebih kecil ètèmbhâng obu', lebih tajam daripada pedang. Bân Siratal Mustaqim nèka jembatan bânnè datar nganèka, Pak. Siratal Mustaqim nèka ghâmbhârna kètab nganèka. È nganèka, Pak. Dâri bâbâ ka attas. Panganèka. Ka attas polè. È nganèka polè. Dâri bâbâ ka attas, larngèp ka bâbâ, ka attas ka bâbâ. È nganèka. Dâri bâbâ ka attas orèng mon ta' ontong 1000 taon ta' dâpa', Pak. Pas ngandellaghi amal. Anapa Kanjeng Nabi ma' soro sarè'en Siratal Mustaqim? Kanjeng Nabi siap sè nontona sampèyan sampè' ka pintu gerbang surga. Mon Kanjeng Nabi sè nonton jelas salamet. Tapi syaratnya asolat, pacakang maca salawat, palebur asodaqoh. Bân nèka merupakan undang-undang akhirat. Mon bâdâ rèng Tegal Besar terro maso' sowarghâ, kodhu lèbât Siratal Mustaqim. Lèbât budi ta' ollè. Ta' padâ bi' orèng entar ka Malaysia. Orèng entar ka Malaysia lèbât adâ' ètotop, rèng Indonesia meller ngèco' lèbât budi. Bâdâ orèng nètè Siratal Mustaqim. È kètab èghâmbhârraghi, bâdâ orèng nètè Siratal Mustaqim. Ghulâ nerrangngaghi orèng nètè Siratal Mustaqim rè mon sampè' tamat, arè sè marè lagghu' sobbhu rè. Bâjâ arapa tarèng apa can engko' rè? Soro sapa ngonjhâng engko'? Iyâ mayu jâ-kajâ wat-kowatan sampè' sobbhu, iyâ dâ' iyâ to' la. Ya kan, al-ujra bi qadri ta'ab, Pak. Buruwânna kodhu sesuai kalabân payana. Orèng nèka malampangan nèka, Pak, ghellâ' non, soko cal-cal kabbhi, Pak. Loka kabbhi soko. Bayangkan, lebih tajam dari pedang, lebih kecil dari rambut. Soko cal-cal kabbhi ta' kowat, akhèrra ajhâlân rangka', ajhâlân ngèsot. Arè salebbhâr sambi ta' kaè. Dhing ajhâlân ngèsot, nuwun sèwu, jârè tiyang Jâwi, tangan catu, bokong catu. Tanang loka, bengkong loka. Bayangkan, Dâ' remma mon bâdâ orèng nètè Shiratal Mustaqim yang lebih kecil dari rambut, lebih tajam ètèmbhâng peddhâng. Mon ghâggâr ka bâbâ, è naraka jahannam. Pas orèng nèka soko loka cal-cal, tanang loka cal-cal, bengkong cal-cal. Akhirnya orèng nèka maju ta' bisa, mundur napa polè. Akhirnya orèng nè bisa coma acerrèng ka Allah, nangès. Yaqulu ya Rabbi lima abta'ta bi. Faqila bal abta'akal amalu li. Yaqulu, acerrèng orèng sè nètè ghuru. Rabbi, dhu Ghustè kaulâ, lima abta'ta bi. Anapa kaulâ jhâlân Shiratal Mustaqim bi' ajunan mè' palambat, ya Allah? Mè' paabit, ya Allah? Kaulâ salèp tarètan, salèp tatangghâ, salèp kanca, aratosan taon kaulâ ta' pa'-dâpa' ka sowarghâ. Faqila, èjâwâb bi' Allah, "Bal abta'akal amalu li." Sè maabit parjhâlânanna kakè bânnè engko', nyana Allah. Amalla kakè dhibi', lambâ' è bâkto kakè odi' neng è Tegal Besar, kakè mon ibâdâ ka engko' tellat malolo. Jhâ' kakè dhuhur bi' engko' èpanggil kol 12, kakè ngadhep ka engko' satengnga tello', malaèkat sè tè'-dântè'an dâlâ lesso. Entar dâmma bâ kakè to? Asar èpanggil kol 3, ngadhep ka Allah satengnga 5, bâdâ tadâ'? Mennè bânnya' ghudhângnga. Maghrib bi' Isya tompes, arapa? Èkennèng Dangdut Academy. Dâ' iyâ rè sobbhun ghi' tellat, apaan sè èyasè? Allah tidak pernah dolim kepada hambanya kaulâ sampèyan, tetapi yang dolim kaulâ bân sampèyan dhibi', antara laèn kaulâ bân sampèyan mendahulukan lako ètèmbhâng urusan ibadah. Ayo, molaè lagghu'. Alako pacakang, sè ta' solat èngghâla solat, sè pona solat usaha'aghi solat berjamaah bâdâ è masjid. Torè, torè. Bâdâ rè-karèn odi' jhâu-jhâu bi' masjid, pasemma'. Dinah la makè ta' abhâjâng, kor la ma'-nyemma'. Iyâ pola di-budina èkarobbhui. Sè nomer dua, sesibuk apapun, jangan pernah meninggalkan bacaan sholawat. Alako pacakang bâgi tello', alako pacakang bâgi tello', sè sèttong dhâ'âr sakaluwarga, sè sèttong tabung, tako' sampèyan terro dâpa' ka Mekkah, ghi. Orèngnga mon terro lekkas dâpa' ka Mekkah, sèttong kodhu pènter nabung, sè nomer dua palebura sodako. Sè nomer tello', mon terro lekkassa dâpa' ka Mekkah, pacakang maca Qur'an sorat Haji, li-bâli. Mon ghi' ta' tekka, tambâi sorat Ibrahim, mon ghi' ta' tekka, makalowaraghi sorat tana. Abâ mandhi jiyâ. Kèng mandhâr tekka hajhât. Sampèyan mon alako hasèlla bâgi tello', sèttong dhâ'âr sakaluwarga, sè nomer dua tabung, sè nomer tello' ghâbây sodako. Sè nomer empa' terakhir, kaulâ ta' bit-abit, di belakang kaulâ ghi' bâdâ nyaè. Pas kaulâ dhibi' lagghu' marè sobbhu kodhu terbang ke Pulau Garam, Madura. Sè terakhir kaulâ pessen, dhâbuna panitia ghellâ', sènga' karokonan nèka pertahankan. Ih, jhâ' sampè' atoka. Masyarakat RW 4 ghellem rokon nèka to, rahmatta Allah toron. Allah bur-leburna ka kaulâ sampèyan sè ghellem rokon. Kanjeng Nabi sanèka kèya senneng nèngalè ommaddhâ rokon. Ih. Mangkana kaulâ matoro', arè dhâggi' bulân 4, insyaallah, 2009, sampèyan bhâkal nyoblos sakalè nyoblos lèma kalè. Sèttong sè bhâkal coblos sampèyan, calon DPR daerah. Sè nomer dua calon DPR wilayah. Sè nomer tello' calon DPR RI pusat. Sè nomer empa' DPD. Sè nomer lèma' presiden. È bâkto nèka kaulâ matoro' sèttong saos, Sampèyan jhâ' sampè' mèlè kaulâ karna kaulâ ta' nyalon. Bâ'ân jhâ' tako' sang-pamosang nyarè tang ghâmbhâr. Kaulâ nyalon ta' lulus, arapa asapatuwan ta' tao. Silakan pèlè sèra saos, tapè jhâ' sampè' atokaran gara-gara pèlèyan. Kaulâ serrèng mator, jhâ' sampè' kerukunan nèka rosak gara-gara pilkada, gara-gara pilgub, gara-gara pilpres. Karna pilkada, pilgub, pilpres arèya ta' padâ bi' pil KB. La ongghuwân, mon pil KB, Bu, mon èkaloppaè dhâddhi. Mon pil KB, mon èkaloppaè dhâddhi. Tapè mon pilkada, pilgub, pilpres, arowa mon dhâddhi èkaloppaè. Marè-marè jhâ' karo kepentingan politik, tapè mon bâdâ pa'-napa'an, salonca' kaadâ' tarètan bi' bhâlâ tatang. Manossa bhâkal katemmo bi' apes, mon la apes bhâkal bhuto ka rèng laèn. Sampèyan mèreng kabhâr, è Tegal Besar bâdâ rèng soghi dhing la matè mandi dhibi', bâdâ? Bâ'ân jhâ' mon bâdâ dhuli buru. Aro nyaman den-daden, lo, ati. Abâ, mon è dinna' bâdâ rèng matè, bânnè rèng jhâu salonca' kaadâ', salonca' kaadâ' tarètan bi' bhâlâ tatang. Anapa pangajiân mangkèn ma' sukses, ma' meriah? Polana panjhennengngan rokon. Kaulâ èyonjhâng dâteng, nyaè èyonjhâng rabu. Kèng sampèyan ta' rokon, adâ' sè dâteng sakalè. Apidato ka sapa engko'? Apidato ka karpet, jhâ' engko' ta' ghilâ. Gagal pangajiân mon sampèyan ta' rokon. Karna rokon nèka modal untuk meraih sukses di segala bidang. Mangkana ta' heran ketika pahlawan bangsa ikut berseru, "Marilah kita berseru, Indonesia bersatu." Ta' osa ro'-noro' bânnè upacara rèya. Dhâri pentingnga karokonan, al-jama'atu rahmatun, orèng mon rokon dhâddhi lantaran rahmatta Allah toron, tapè wal furqatu adzabun, orèng mon la pecah belah atokaran, sè toron bânnè rahmat tapè adzab dhâri Allah. Fa inna yadallah ma'al jama'ah, karna rahmatta Allah toron ka orèng-orèng sè ghellem rokon, bersatu kompak, ta' tokaran. Pon, kaulâ dhâri jhâu coma nyambhung du'a, ngghi. Sampèyan mon korang ngonjhâng dhibi', lè ta' lako ngampong malolo, ngghi. Duma ta' paya molaè lambâ' ngampong malolo. Ngonjhâng lè sakalèyan, Ti. Bâjâ la ghellâ' arè aghâjâ' dhâggi' pataggu co-ngoco. Kaulâ dhâri jhâu coma nyambhung du'a. Sadhâjâ sè rabu, kalabân barokana pangajiân, paghi' è arè kiamat, mandhâr ta' sampè' aposang nyarè Kanjeng Nabi, mandhâr langsung kapangghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mala-mala mandhâr termaso' sala sèttong du'a sè bâdâ berjanji, "Wajma' bainana wa bainahu fi daril qaror." Ya Allah, sadhâjâ sè rabu è malem mangkèn, papolongaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi paghi' neng è arè kiamat, kong-langkong bâdâ è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Kalabân barokana pangajiân napa sè dhâddhi hajat dhâri para ajunan sadhâjâ, sadhâjâ hajat mandhâr moghâ èngghâl-èngghâl èkabbhullaghi sareng Ghustè Allah. Ètambâna omor sè barokah, ètambâna rejhekkè sè ghâmpang, sè bânnya' halal barokah manfaat, èpadhâddhi rèng lambâ' tekka hajat aziarah ka Mekkah Madinah. Na' poto kaulâ ajunan kalabân barokana pangajiân, mandhâr moghâ èpadhâddhi na' poto sè karaddhu ka Allah, rajâ manfaata ka aghâma, bhângsa bân naghârâ, kong-langkong sè bisa ngangka' harkat dan martabat orèng seppo duwâ' dhâri dhunnya ngantos paghi' ka alam akhèrat. Amin, ya Rabbal Alamin. Ingat, kebenaran mutlak hanya milik Allah, tapi kesalahan dan kekhilafan sangat mutlak milik kaulâ Abdullah Sattar. Innama ana basyarum mislukum wa ana mahallul khata' wan nisyan. Nyo'on sapora sè cè' agungngèpon. Wa akhiran hadanallah wa iyyakum ila subulis salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.